Wow, ang galing. Ang galing ni Kuya mag-agis ba? Panalo. Ayan, parang mga malalaking karpa pa yung makuha ni Kuya. Wow. May karpa nga. May karpa nga oh. Parang malaki nga oh. Parang napakalaki. Wow. Wow, jackpot. Ayan, jackpot ni Kuya. Yun oh, banak na naman. Banak na naman. Wow. Banak na naman, idol. Galing, galing. Banak na naman. Wala. Yun lang. Nabidyohan namin. Wow. Wow, so big. So lucky. Wala. So big. Antok ka pa ata, Josh. Bakit na? Bakit po? Hindi yan na. Wow. So lucky. So very big and so very lucky. Wow. I like this.